misi yose ku munsi wa mbere gusika ku munsi wa gatanu kuva isaha 8 zuzuye neza gusika isaha 11 gusika isaha 10 murantunga amasagera kuri abiri tuba turi kumwe namwe turabira hamwe amakuru avugwa muri entertainment na showbiz hano mu gihugu cy'u Burundi turi live kuri YouTube ya Buja FM uraja kuri YouTube ya Buja FM ukabona ingene turi live ngira mamaze kubona tugiye kwakira yeah no muririmbyi w'umurundi amaze gukorera ibitari bike byamaze gukora muraza kuvyumva mu kanya ariko asindirimbo yitwa REKA arikumwe na indirimbo imaze ukwezi kumwe igiye hanze ku rubuga rwa YouTube rwiwe akurikirana abantu 894 amaze gushyira ko video 14 ku rubuga rwa YouTube rwiwe asanzwe ari umwanditsi asanzwe ari n'umukinyi kuko bishitse n'amareresi arayakina ariko yareresi bigeze kuvuga ko bagiye gushyira hanze yagiye Njama yaragiye aratubesha ari kumwe na Igbana DJ yes nukemeza sindirimbo isama views ibihumbi 2,700 ni indirimbo yakoranye na REKA of course asindirimbo nyinshi kandi zitandukanye uyu niwe tugiye kwakira reka mushaka kuba mumuzi ni wa mukobwa muri bukasho ya dramatique ze kuba muri Belgique ni wa mukobwa yava Etats-Unis agenda muri show ya dramatique ngira muravyibuka nimba mwarumviriza hit connection twarigeze kubivuga akatari gake ariko yitwa Li turaza kumenya vyinshi vyiwe turaza kumenya ninde kubera iki yise iryo zina amazina yewe y'ukuri nayahe ariko yinjiye muri music industry gute umuzika ufata gute turi live kuri YouTube yacu murashobora kumubona yambwiye ngo ninaza muri Buja FM ngo zoza afise perike kugira ngo ndabiye ko ngo climatiseur yanyu ikora anje namubwira tuzogerageza uzane periki ya mbere uzi neza yuko ikubirisha ivyo yambaye yashitse nyina carambwira ati ivyo bambwira nivyo imbere yuko tumwakira murabizi ko tubanza kubazimana yihereje agafanta namaza kanyengira bariko barabona live bariko barayibona yuko twamuzimanye n'amazi kugira ngo amere neza Li gute ni Muri umeze neza cyane gerageze wegera ka micro kawe kugira ngo dushobore kukumva neza yes mukanya reka cyo tumwakira neza nk'umurapeuse yeah ikaze kandi mu kiganiro hit connection nkuko mwamaze kuvyibonera murabe ingene yako no mwigeme kuri kamera yes yitwa Li niwe turi kumwe karibu sana muri hit connection karibu sana muri Buja FM karibu sana muri the number one soga station in our country karibu sana muri the sound of Burundi. Thank you very much. Umeze neza ndasaka widondore nk'umuririmbyi kazi let's go uri tayari let's go bashaka kwigira ko banzi cheap hoes bari crazy bafise ishari rya hatari ring call kuri embassy reka bacu baciringure kane nabisi babika inzigo mu mitima yabo ni bank na kintu na kimwe kimaze kugira change feel mwamaze kumwumva yamaze gushika ndasaka gato mubanze muhamagare kuri 711000 711000 turaza kwakira appel zitatu mutubwire gusa akapelagize ingene mukakiri
Munywanyi wa mbere ku murongo wa telefone ndabona yamaze kuza. Mwiriwe. Allo. Yeye. Yami. Mambo. Safi. Aka kantu wakumvise gute? Ararenze. Turamuhangaye kuri 10. This. Yabura umwigisha ari guha umwigisha mubi. Nta mwigisha ashobora gutanga amanota yose kuri yose, tegereza kwisigariza inota ry'ikaramu. Yes, nuko yemeze 61-10-00 asigaye abanywanyi babiri ku murongo wa telefone hamace tumwakira neza. 61-10-00 iyi niyo the number on Soga Station in our country, near the sound of Burundi. Munywanyi undi ku murongo wa telefone 61-10-00 61-10-00. Ama message ni menshi cyane kuri YouTube yacu. Mwiriwe. Yamaze kuva ku murongo wa telefone. Kamos yanditse ati Black is beautiful. Ararenze. Trésor Burundi ati ararenze. Undi munywanyi ku murongo wa telefone tumuzana. Mwiriwe Buja FM. Allo. Yeah. Mahoro. Yamusa. Umeze neza? Yego. Turamuha amanota ngahe? Bombera 8 n'inusu. Wakunziki. Ijwi ryonyene irakwiye no kwa rumurapezi w'umukobwa vraiment ariko binyubaka. Ijwi ryonyene rirakwiye? No kwa rumurapezi w'umukobwa. Wamubonye ho kuri YouTube yacu? Turiko tumuraba kabisa. Ngumurabe nikimeke. Yego. Asante sana. Twakira umunywanyi umwe gusa wanyuma ku murongo wa telefone abantu turaza kubakira niyo twamara kuganira na n'umutumire. Ndabona hari undi munywanyi ku murongo wa telefone. Enda mwiriwe. Ashoza. Uci uvyuka waruja? Barinjanye. Ijwi rirakuvyuye ryonyene. Harakana kuramukije. Hama. Yewe yaje gukora bonera ikitu kujana. Ati? Umanaje gukora bonera ikitu. Asante. Yes, nawe yanditse ati yitwa Jean Dodier Ndikumana agerageze aca bikora nk'umwuga kuko ngo arashoboye. Momo Paparazzi je namuhaye 6 n'igice ku 10. Muzavila ati na kuri izo filme tumurabe ubwiza bwo twamaze kubona dusaka kubona n'amaso. Musaka murabe ko ataraba umurori. Oya ntaraba. Yes, yitswe uwo musista wacu kabisa yitwa Diodone. Karibu sana rero. Karibu. Ndakiriye ubutumire bwanyu cyane. Ndewe no kwanga. Yegere micro. Merci beaucoup. Ni jambere muri Buja FM. Ego ni jambere mbaye namwe ngaha. No taraza muri Buja FM horuja. Ariko meze neza. Ariko meze neza. Ego meze neza cyane. Ndashaka yuko kubera ari jambere ndashaka dukora ikiganiro ciyaguye. Abantu bakumenye, bamenye uri, bamenye byari watanguye umuziki, ariko turaza no kwinjira mu bikorwa maze gukora. Lininde amazina yo kuri nayahe n'umuririmbyi w'umurundi yamenye yuko afise impano yo kuririmba ryari. Kaduhere ngaho. Charon ubundi namazina nahawe n'abavyeyi. Charon. Ego. Muga siyo nyene nahawe n'abavyeyi ko ubundi mfise amazina ane. Nitwa Charon ishimwe. Charon ishimwe. Ego. Niyo mazina nahawe n'abavyeyi. Amakwa izina ryari rirerire. Sinagira Charon kuko abantu benshi ntibari banzi kuri ayo mazina. Benshi banzi nka Ketia. Hama Charon n'umuririmbyi. Atigeze menya ko afite impano yo kuririmba jusqu'à ce que agenda gutangura gukora ivy'umuziki. Bisigura ko nje mu muziki utazi yuko ari impano yawe. Ego ni ibintu nakoze nka passion, nakoze ndabikunda kandi nkuko babivuze ngo wa mukobwa yatambana Jomati bijya ibintu byaratumye nirekura ko ubundi naratinya amakamera na micro cyane. Ego urumuririmbyi w'umurundi ariko usanzwe ubahe? Umurundikazi w'umurundi nsanzwe ndumunyeshuri mu gihugu ca Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ego. Yes, indirimbo ya mbere wayisohoye ryari? Nigiki catumye umva yuko woja muri studio ugasohora indirimbo? Indirimbo ya mbere nayikoze muri juin. Ikintu catumye ngenda mu mwaka uheze. Ego, mu mwaka uheze. C'était juste après il y a concert ya Dramati après kajya video naragize visibilité je nyene yaranteye ubwo kandi ntavyo nari niteze kandi nta nivyo nari ndanashaka mugomba
novuga ati vyarampaye kwikuramwo ubwo bwoba ndagenda G-Feel ugiye ukayumviriza ni n'amajambo akomeye kuko nariko ndirimba bivanye na situation ariko ndabamwo narabaye harcelé kuri akajya ka video ndanayifatana nabi nuvume ngo urumva nonyika sinogarukangira no mu Burundi muga no abagenzi barambwiye c'est bon hariho kwa mama abandi babikunze hari abandi babibonye neza peut-être uzokosora nawe ejo aho bakubwiye yuko boba wagoramye yes reka tuce tuninja muri ako video nyene ni Charon yavuye muri leta zunze ubumwe za Amerika aja mu giteramo mu Bubirigi c'umuririmbyi Dramati canke Irankunda Henry tuvuge yuko no munsi urugendo rw'umuziki rwa Charon gwatanguriye muri iyo show ya Dramati canke urugendo rwa Charon nk'umuririmbyi namye nakuriye muri chorale nakuze indirimbo za gospel mugabo namye ntinya kwiririmba na je nyene namye nkunda kwandika mugasi nari nzi ko nobigize carrière so ubwo rero bumaze kumvamwe novuga naragiye nanje ndipima kuko G-Feel twagiye ari kuvuga reka turabe nyimba jewe no kwandika ego yes uragiye muri studio reka turabe nimba je no kwandika uranditse indirimbo irasohotse indirimbo yakiriwe gute feedback wari witeze kumva no kubona ku ndirimbo niyo waronse iri munsi canke waronse iri hejuru biraryoshe iyo ugiye ugapresenta ikintu ahantu n'umuntu akavuga wow iyi ni style iri different ushaka kwibaza ko ari umurundikazi yaririmbye kandi sinigeze niyumvira ko abantu bovuga ngo umengo ni umurundikazi kuko navuze how kandi n'igitero ca kabiri kivuga ikirundi kandi hari nk'ibirundi byinshi gusa maybe ni accent nabivugamwo cyane no kumwe nabiririmba muga biba biryoshe ni uhaye que ce soit umuntu ari muri Amerika akavuga biraryoshe no kugira rap mu Congereza no mu Kirundi biratesa turakunda ukungene like winjiye ukumva abantu nakubwira vraiment ubundi kwihi wari waranyegeje talent yawe watangiye kuririmba ryari ukamengo ni ibintu maze mwigiye kinini ndabwira ati ndimbo ya mbere navyo ashaka kwemera mugani ni bon kuko urumva byara hari inzira nyinshi G-Feel yanyugururiye ntari nzi ko mu buzima no kugururiye hari inzira nyinshi G-Feel yanyugururiye ntari nzi yuko zo kuguruka izo nzira nizaye nimba atari banga nizaye nzira zugurutse kubera no ndirimbo G-Feel G-Feel narayipresenta abantu b'abaririmbyi basanzwe batanguye umwuga kuva kera nkabwiye ati ma feedback numvirize bamwe kumva ati vraiment twoguha featuring nubwo amavidewo before y'indirimbo isohoka no indirimbo yamaze gusohoka ndanaronka na featuring mushaka kubona peut-être d'ici février canke avril no muririmbyi akomeye cyane wo mu Uganda byarantangaje yavuze ati jewe nshaka kugusupportinga nk'umurundikazi kandi nshaka kugusupportinga nk'umukobwa kandi kuko mbona tano yawe ndavuga wow nta kintu nakimwe donc juste kusupportinga genre naje nyene byarandenze kandi ukuri sinovuga ngo uru rugendo ndari rumwe je nyene ndi kumwe na team supportinga cyane ndi kumwe n'abagenzi bantera intege sometimes arigiye mvuga ati ndabiyevye kavuga genda sava ego ariko no munsi na mwaka umaze mu muziki kuko watanguye Jean 2023 no munsi turi janvier 2024 hari amezi nk'atanu canke atandatu arenga nigiki wumva cotuma no munsi uhagarika umuziki uravuze ati hari gihe bishika nkumva yuko no hagarika ariko team n'abagenzi bakambwira ati genda komeza shikama bandanya nigiki no munsi wumva yuko cotuma uhagarika umuziki biragoye gukora umuziki uri umurundikazi ukorera umuziki mu Burundi kandi utaba mu Burundi hariho barrière menshi aba turabura support turabura ubuseryo mu bantu kare wavuze ngo hariho filme twababeshe ahubwo turaza no kugaruka kuri iyo filme kabisa urumva usanga abantu batakuba ko bavuga ati nuri ngaha uzogaruka ryari urumva bacibigira ivyo bashaka ugasanga abari suppose ugufasha nango utera imbere ugasanga nibo bavyugaye urumva ivyo mugajewe ndazi nibisanzwe ni question de temps ndazi nujepo mu ndayifata nka challenge mushaka ko nkora nzuba yes mushaka ko nkora uravuze ikintu cyo gucana intege urinjiye muri music industry si ikintu coroshe kwinjira mu muziki en plus mu Burundi je ngunda kutanga karero yuko
uparvenye kumara imyaka 2-3 muri music industry yacu ukabikora neza no muri etazi niho haba kandi ugakora umuziki neza bivanye na nizo challenge umuntu agenda arahura nazo bivanye nizo ntambamye umuntu agenda aracamwo nubashaka kumenya no munsi niza ntambamye lisha hona ashobora kuba yaraciyemwo kumbure shaka kuba zari no gutuma no munsi atice kuri no micro ya Buja FM yari kubera nahagaritse niza jewe lisha hona personnellement nta sinshika intege mu buzima sinzi gucika intege je ndavuga ati bidaciyemwo n'ibiciyemwo n'ivyari vyanje kandi birangiyora ukungene juste parce que kwa indirimbo imwe hariho ibintu byinshi nko muri Amerika no musi on réclame ndafise nk'abagenzi bavuga ati uno musi turashaka korana na parce que turabona kuri sérieuse uravyumva ingo tugusupporting nk'umuntu nk'umuririmbyi cyangwa nk'umukinyi à part ça sanzwe ndi no umunyeshuri muri drone donc bankeneye que ça soit visualiseur que ça soit mu majambo que ça soit donc no mu bikorwa usanga donc bari prête you kuvuga ati you know what wewe ingo gusa turanagushutinga ku buntu tuzokurondera n'ama deals yo gukora urumva just gusa kwa navuze ati reka ngire nipime gusa hamuna akavuga ati wow donc kwako ivyo nyimbo ushaka kubikora by yourself utari na prêt yo kuvuga ati ugiye gukora ibi bintu katuzana ikintu ciza ikintu cerekana ko ufite determination mu kintu ego yes muriko murumva ibitari bike mwumvise kubijana indirimbo yewe ya mbere yise G-Feel ariko nyuma ya G-Feel harajinda indirimbo usukora collabo na REKA tuve mu ndirimbo yacu turi twenyene tugiye muri collabo turi kumwe n'umurindi yitwa REKA kubera iki gucurondera REKA kugira ngo mushobore gukorana igikorwa actually REKA yari projet y'indirimbo ya mbere nari ngiye gukora muga novuga ko amajambo naririmbye muri G-Feel niyo nari nshaka gushira muri collaboration yaje na REKA muga manager arambwira oya nyimba ufise ikintu c'imihari genda wo wigirire solo yiwe wandika ibintu biku donc we décharger ugiri yo rap yawe uvuga ivyo ushaka kuvuga hama on va juger avec ça muga unakore na REKA donc novuga G-Feel na REKA vyakorewe mi periode imwe na zabaye enregistré mi periode imwe c'est juste que G-Feel ahubwo yabaye idée ya manager plus que idée yanje ni vyoroshe kuza mu muziki ukaronka support y'abartiste bagenzaho iyo uje mu muziki ariko wararonse support y'abartiste bagenzaho baza yuko ibanga nijyaho no munsi kuri Charon byatumye iyo support ayironka facilement mu gihe abandi bibagora jewe novuga ubundi nari mfise abantu benshi tuzire muri entertainment ahubwo byarantangaje kubona n'indirimbo zanje ahubwo zitavuzwa cyangwa ngo zimenyekane cyane ego ami pro même nawe nyene ari nko muri iyo list urumva useliste abantu bataku umugati urazira kandi abagenzi kandi uko kimani twankana ego ariko twe tubana gutumi gusa nyene urabona ati ni vyandi navuga ati bashaka ko nkora uravyumva kandi naje ndabikunda ko ndavuga ati none ami proud de toutes les façons nagiye uno musa tasi supporting je don't supporting ariko nikindi nibaza yuko na team irakwiye kubigufasha mwo cyane urumva so novuga hariho abagenzi banyeretse support atabujyajya hariho abandi bavuze ati pour le moment nigihagararo dufise katuye turakuretse gatonya bose je ndabakunda Charon ntigeze yinjiye mu entertainment yatangiye kwinjira mu entertainment kera ahubwo gusa niye bwaho muririmbyi uvuze ko winjiye muri entertainment kera ahubwo utari bwaho muririmbyi umuntu ashobora kwibaza ico gihe Charon yakora iki muri entertainment na showbiz nari number 1 fan w'abaririmbyi bose b'abarundi kazi ka mbere nakora bose ego vraiment ami byo twamenyanye gute umuntu wese ya entertainment wese nuko muza baririmbyi abantu bose bakora entertainment nari umufana wa twamenyanye kuri All Burundian Hits ego hari tariki 30 Kigarama ego za 2022 gacha bigiteramo cha Israel mbonye hajya urumve yes nuko emeze ngira muri ko muravyumva
ama message ni menshi abantu bariko barandika reka gato dusoma amwe ma message abantu banditse kaze li Charon kaze muri sanze muri radio Buja FM ami pro muhamashugwe yiwe ararenze arashoboye arakwiye 8 ku 10 none kutamuha amashugwe yose wari kumuha 10 ku 10 kandi kukarakaze kabisa ni Emery batazira baraka mu buyenzi thank you ni John photographe turiko turabumva inyabugete amine kimetemete pe ngwakira amashugwe Oscar ati natwe mu nyabugete turabakurikirana li Charon turamuha ikaze pambana abakobwa dufise ni bake muri hip hop uruwa mbere Alexis Manirera ati bitami meze neza ndashima Imana alhamdulillah ndi Alan King mba mukajaga hamurambwirira uyo musista ko namukunze kandi binashoboka aze kumba nimero yiwe none umukundira ku radio cyangwa kunze ibikorwa akora ma bro uyu nawe yavuze ngo ni ndi kumutanga no turabumva umwige mati ndamukunda cyane kuva no munsi mbaye n'umufana wiwe aha uwo mwana nicuki hip hop arashoboye Oscar Nyandwi nibaze barazivuza numva nashoboye ahubwo rapa duswe kandi twumve Divin tuyisenga tuyo mudada ni mwiza kandi arazi kuririmba cyane yes anamwe ma message turiko turaronka kuri YouTube ya Buja FM nagiye ko turi kumwe na Li Charon mukantura za kwakira Vania Ice ariko Li ego 2023 iraheze iheze ushize hanze indirimbo zibiri ego ariko ambavu indirimbo zibiri hari n'ibindi bintu wagiye urakora nivyo namusi twagwa amagenga umuririmbi ndashaka utubwire 2024 iratanguye niyo mpamvu nifuje ko dukora ikiganiro mu kwa mbere niyihe migambi yakubu niyihe migambi yakazoza Li Charon afise yemereye ko abakunzi umuziki w'u Burundi baratangura kwibona cyane Li Charon muratangwa kubona ibikorwa vyiwe vuba cyane kuko dufise indirimbo twamaze kweza kwa registra tugiye dutegurira ama clip kandi twifite n'ivyuma vyacu ahubwo abaririmbyi bakanje bazotsinda batize cyane tuyaga ko twakora batize ku buntu tuzoyaga ni collaboration n'ibikogo agenda ngaho gyan supporting y'ucankuriya uravyumva ntaho no kwishikana twese tugusimbiye ku mugozi umwe biraryoshe cyane tiko turategura ama clip twe turifuza umwaka wa 2023 nyimba twagize indirimbo zibiri 2024 turashaka bikunze indirimbo nka zitatu za single hamwe na kaipi collabo zizoba ari zingahe nimba atari banga pour le moment oh manaka dusenga tabona hariyo nizo tutaraheza gufinaliza dusenyishe mbwa ntiturabona iyo izo tuzokora muri 2024 yego tiko turaraba d'abord ni muzo tumaze gukora deja dossier zitatu ni yahiyo twotangura eske turabe nyimba bikenewe ko tuja mu bindi bihugu d'abord twanze tukara ivyaho bya dusoka nabo tuzobiraba bivanye na timing yes tuzobiraba bivanye n'umwanya wavuze ku kintu kitoroshe gukorera indirimbo hanze gihugu ariko yifuza promotion ya mu gihugu iwanyu ni wakigarutse ko cyane usanzwe uba muri leta zunze ubumwe za Amerika ariko umuziki wawe nibaze ko yifuza yuko uvuzwa cyane hano gusumba hariya kuko bavuga ngo la charité bien ordonnée commence par soi-même urashaka yuko ibikorwa bibanze biheri wanyu ugiye gukora iki kugira ngo 2024 izo bitandukanye na 2023 ubone tuzobeho mu mwaka wo kuvuga ati iwacu ntivyakunzwe ahubwo tube mu mwaka wo kuvuga duti iwacu bambereye umugisha novuga gute muri bike mfise jewe uzonyigera nzomufasha n'utazomfasha no kuri nzomufasha jewe Li Charon nemeye no gukora mon meilleur nkahimiriza abantu bashoboye kumfasha kuko muri umwanya jewe ndi umunyeshuri sinovuga ngo mfise ego ndashaka kwamba muri leta zunze ubumwe mugana ntagafu novuga ngo ndahakura mfise wenyene yo kwibeshaho bwake gahoro muganda bemereye yuko nka 2026 mejeje ishuri isakazi guys wait for fire nzoza mvuga ati
ubu uye afise uburyo bwo kwinvestisa muri muziki yanje ndafise uburyo bwo kwinvestisa mu iki donc promotion doshobora kuyiha plus inguvu cyane ariko ubwo buryo bukumaze kwinvestisa mu muziki no munsi ku ndirimbo zibiri buramaze kugaruka nimba butaragaruka utegekanya kubugarukana gute umuziki ni projet à long terme ntabwo novuga ngo ndamaze kubugarukana muri zo collabo novuga ko na muntu umwe twakoranye collabo yansavye amahera nuwo nguma ntangarira gose nguma ndabwe wo mu Buganda nta nifaranga rimwe yigeze nsaba ahubwo wewe yari na pré yo kuza ngaho ubya byose tubikore ngaho jewe noroherwe urumva Jean yafashe nk'umwana we yavuze ati numva no gufata nk'umwana wanje nkuko nabakire ko bavuze ati turashaka gusupportinga kwako ufise ivyiyumviro vyiza so biraryoshe ubona umuntu agusupportinga pour ivyiyumviro vyawe kurusha mu buryo of course bwamabukenerwa kuko urumva ubu tiko dukoresha talent plus kurusha uburyo mugabi zoryoha niyo uburyo bwaza muri talent yamaze kunovuga gute yamaze kumenya akarere ko novuga ati muri umwati ko turimenyereza gahoro usabiki abaririmbyi bagenzawe usabiki abamenyesha makuru bari muri entertainment na showbiz usabika abakunzi y'umuziki bashigikira ibikorwa by'abantu biraryoshe gushigikira umuntu nukuri ndakunda kubona abafana bamwe bava kuri baja kuri uriya bose nabana b'igihugu bose nabana b'u Burundi biraryoshe twese tukorira igihugu ego c'est vrai twese turashaka kubaho simvuze ngo umuziki ngo cyo tuwufata minenegwe muga hariho ibintu byinshi dushobora gufashanya ata amafaranga tubanje gushira imbere kugira dutegure ejo haza kuko urumva uragenda uri wenyene hamugasanga abantu bagiye barakuvako ukaje usanga usigaye uri wa muntu yigeze kuba ari naka ugasanga uri gukora umuziki abantu bamaze kuwigungirako ukaje usanga uratomvya hari abantu benshi baciye ngaba kubisa amahit n'amahit hariho aba promoteur baje turabamenya hari abantu aba producer baje aba director baje mugabo bose baragiye iyi si ni question y'umwanya nta numwe vraiment ngaya bana isi ni sakaye dufashanye muri bike ego dufashanye mu vyungukane simvuze ngo dufashanye juste ubwufashe no oya urabe naka kwinjiriza iki hama nanje ndamwinjiriza iki turi muri 2024 mu myaka 5 ubibona mu muziki wawe France 24 Canke Voice of America beni VOA ni Africa Canke America Voix d'Amérique eko Yes, ama message ni menshi abantu bagiye barandika ni Buja FM ni the number one soga station in our country, the sound of Burundi, la meilleure des stations. Nitwa Ami Pro, the MC gute aminda mukiriza wo mutumira ati courage wite aminda urakoze cyane Imana iguha umugisha. Habarandi ma message tudakiye gusomera ku radio. Yes, ariko habarandi ma message tudasomera ku radio ariko nyine dushima. Yes, nuko biba bimeze. Mukantu raza kwakira Vanya Ice nawe yamaze gushika ariko murabizi yuko muri kino gihe c'inkino z'igikombe ca Afrika turangiza ibiganiro byacu hakirikare kugira ngo mushobore gukurikirana inkino z'abantu bagenda barabashikiriza hano kuri Buja FM canke the number one soga station in our country, the sound of Burundi. Turi kumwe na Charon mwanditsi indirimbo G-Feel ari hano ni indirimbo nziza ni indirimbo iri hanze ni indirimbo nizaneza yuko mutegerezwa gukundwa kuri YouTube yitwa Charon uko nyene genda mugire subscribe kuri account ya YouTube yiwe hama ikindi kinacho genda mubanze mukunda indirimbo amaze gukora ejo azosora izindi ndirimbo mwaramaze kubona nizo amaze gukora mukanya ndagarutse Atsare kumwe na Charon niwe mutumire ariko mukanto raza kwakira na Vanya Ice mwumvise mu myaka 5 aho yibona ariko nubashaka kumenya indirimbo ikurikira irasohoka ryari izo bari collabo cyane indirimbo ya Charon ari wenyene pour le moment nukuri hamwe no vuga ngo yo bari single cyane collabo bizovana ryari twisoreye ko parce que bivanye na periode numva ubuwe twinjiye muri février tuza mu bya romance cyane donc
puisque de n'indirimbo zijanye n'urukundo nyinshi pour le moment ntituramenya iyo tuzotangurirako. Yes, ntituramenya iyo tuzotangurirako. Uri umukobwa uje mu mudiho utandukanye n'uw'abandi bazamwo. Hip hop. Byari byorose kumva yuko ushobora kuririmba urapa. Ego rap yaranyoroheye cyane kurusha R&B. Actually abantu benshi banze muri R&B cyane kurusha rap. Rap yaranyoroheye kubera ko n'ijwi ryanje byari easy. Ahubwo ego c'est vrai ninjiye muri hip hop mugasinda ngo muri hip hop zo uzohindura umeze nka Farias yavuze ati muri hip hop nta gafu reka nze muri R&B ariko ziko abantu benshi bagiye muri hip hop bagiye barayivamo reka na B-Face nuko nyene byatanguye haza ati R&B uri kuraririmba abana barakoma induru ariko hip hop abara babire gusa na bieto bakeneye na bieto bakeneye kuko abakobwa nibo badora natwe sponsor. Yes, nuko yemeze rero turi kumwe na Lisa Hon Li imbere ko turangiza ndasaka ndaguha iminota 5 iminota 5 uraza kwikoresha neza. Hari abantu benshi bariko barakumviriza, hari abantu benshi bakunze ibikorwa byawe, hari abantu benshi bifuza gushigikira, hari abantu benshi bifuza gushira mu buryo mu byukora. Ndasaka muri no minota 5 werekana impano yawe. Je ndagira gutya hama ndaguha iminota 5. Uri tayari? What do you mean by kwega impano yanjye? Impano yawe nukuvuga iminota 5. Nimbuza kurapa, nimbuza kugirika ariko mu minota 5. Minota 5? Ni myinsi ni mike. Je suis plus flexible muri poème cyane kurusha rap. Uko bimeze kose igikuru nuko abantu bakumva twebwe twaguhaye iminota 5 ni impano ikirundi icongereza igifaransa umva shaka kuvuga igishinwa ariko utari kuradutuka gusa okay uri tayari hari umuntu yitwa Zenobi ngaba ariko arumviriza Zenoba karirimba ka G-Fil lamaze gukubita amutama mbanda kwemera wewe ari sawa uri tayari ubaye tayari uratubwiye. Yes, mukanca twakira n'undi mwigeme 2023 yashoye gukora shows zine mu ndwi imwe abantu baribaza kozwe muki. Tayari? Wavuze 5 minutes. Nagwaye muri ni 5 minutes naguhaye. Yeni muri 5 minutes. Give me 1 second. Yeah, turi live muri Buja FM, turi live muri Hit Connection, itko Army Pro, the MC in the number on Soga Station in our country, the sound of Burundi. Misi yose ku munsi wa mbere gushika ku munsi wa gatanu saa 8 gushika isaha 10. Uri tayari? Let's go. Dying and dreaming. Some dreams are worth fighting. Flowing thoughts in this atmosphere of perfect timing. The day you wake up with an emptiness in your heart, wondering if on your 60th birthday you would have done your best. Look in the middle and say yes to that crazy dare. Take a chance, dying for your dream, not caring about inevitable not caring about the inevitable death. Habara aba people barako baratwumviriza. Ndashaka kuyisigura. Titre yayo ivuga ngo dying and dreaming. Muri make nariko ndahimiriza nk'abantu usanga bafise ubwoba bwo gutangura n'ikintu. Ugasanga bafise ubwoba bwo kunavuga ngo ndarota kubiki. Ugasanga uri umwana par exemple shaka umu journaliste mugasanga iwanyu bose barize urumva akakubwira ngo ba docteur urumva jewe nakubwira ntango umuziki ni kwa kuneretse mama ko nshaka no kwiga ikindi kintu kugira ndeke umva muga ni vyiza kugira ivyeme naco fa muga wagerageje ku buryo no kuri anniversaire yawe kwiza imyaka 60 utazohogreta ngo ubuzima bwapfu. Muri make ni kugwanira indoto zawe kugira ngo uzoshobore kuzishikako. Yes, ijambo utekere umuntu yareka arakumviriza muri Hit Connection mbere yuko turangiza ni ryari? Cyane ku bakobwa ndababwiye mu bifort parce que iyi si wabo muririmbyi wabo mwanditsi wabo murimyi wabo iki iyi si yagoye cyane
ku gitsina gore mugani ducika intege kuko natwe turashoboye yego wakoze kuza muri Buja FM wakoze kuza muri Hit Connection merci nange kunyakira